Sarigam jotono. Ang tei waisa ma phaikha, lachi kwrwi yokle tei waisa ma phaisinai. Ano tini thik 11ta 12ta dige call khaikha bo ano. Bo ano call khai saka, bo nakar bo sankha, chini Rothindra Debbarma, mwnaini soman no bo. Hinkhe bo gosika bini QR code rwui bo rang najak hwnwi. Gosimani yagulo bo je Sanjanani bini mama chikonni yago bo rang send khaikha, 4650 rupees send khe rwkha bo. Abono ang lukurokno koimung je haikhe wng tongnai rok please jani jaba khe ta khai bai di, noni hintwi chwng lachima swngsa, chwng khe lifetime haikhe khai tongnai borok ba. Last di khe chwng se hinjagano boni pura team tongo rok hwnwi. Please ang nono koijao, omo khe rok kaisa QR code kaisa rwi video ta khai di. Jodi kaisa jaga video lana thang ang khe permission khai khe video ladi. Eba khe ani video lana thang ano kisa permission ladi. Hai phano nwng video to share khai mano. Video share nwng swk chubana muchungkha video share khai di. Obono please je wng paikha obono bad sidi bo tai wngliya hwnwi bo sai khna rwkha, hinkhe ang nono video screen o bini recording kisa khna nai no khna nai di. Bondra. Sade. Ani mung Rothin Debbarma do. Bo parani? Kolanpur. Bo Rothin wngkha? Kolanpur, Kolanpur. Oh, je bo Rothin wngkha? Eko ang kisa donation khaimani. Ang non thaching samani. Abo rohona hanai call khaimani se, hingke bin mama nwng rohoka. Nwng sabo bai donation khaiba? Ha? Nwng sabo bai donation khai hwno? Donation da? Oko Facebook o khaimani da, scanner ri rijak kha ani, ang khe ri rikha ta, taisa back khai rw. Oh, muitu mankha. O je scanner rwgwi Facebook o rwnai Rothindra Debbarma de da? Sagadi, tam sana nai. Abono ang bui bai fraud rok hinjana kiriwi. Abono ang norok bai kok sawi nongni kok rokno recording nawi ang bui bai hinjaknai no arok kiri kha ta ang. Hingke ang miya bo call khaikha do, ani kok khna gadi. Da pohor no bo ang call khaikha miya. Rohorna hwnwi ta. Hingke miya bo khaikha, tini bo khaikha, bo call khe maliya hingke. Nini norok khai naikha ta, hingke nwng choti saka thaching busy hin sao. Hingke bini mama bai kok saya koi, ang thingo ri rikha ta, bini mama chikon pho swngnai la. Ang nono kaisa swngna muchungo. Nwng to buini bwsaya, nwng bo he bukung bara se. Hai khe nwng je chini video nano scanner rogo manwi o ang do. Nwng chini video nadi, 100 bar nadi, kunu problem kwrwi. Hai phano nwng je nini personal scanner rwmani obo to chaya bwle. Ang waisa phano khaya, bai mistake wngkha dara, mo waisa ang ekbar phano mo hai. Obo ang nono sama se, nono khaidi, ta khaidi, puila khaidi, last o khaidi kok saya do. Nono sama khe nwng video ladi, khaidi. Scanner nwng je rwmani nini video ang joto check khaikha miya horo no. Joto scanner nwng buini scanner cut khai nini scanner rwo khe tangwi sagadi. Aboni reason sagadi ano. Mistake ni kok ya, nwng je rwmani nwng to wansui no rwo na scanner, wansui te riya nwng tangwi rwo sagadi scanner. Aw, a scanner rimani no mistake wngkha ta, rima to niji siwi te rima tangwi, tangwi rwo obo se swngo no, tangwi mistake wngna tongba, mane tamo hini wansuk nini wansukma khe nwng je scanner rwmani. Abo ang bo dara do da ko abo nai Sanjana no ang bo help khainai hingke bui kisa misa rikhe ba ang ek loge rinai hinui khaimani ang kunu fraud ni kunu maino twi ang obo. He fraud ni kok no manna twi ya abo kok saya le nono. Nono swngma khe hai se abo simi ya. Puila o nini ro video je kwcham kwcham chini video kwcham rok kokma nukha ang nwng hai khe scanner rwjak. Tangwi? Video scanner rijak ang o mwnai ni no simi siri. He, agini video nwng check khaidi, joto nini video no ang joto check khaijak. Joto de scanner tong, joto kwrwi ble dara. Tongo, ang nono proof rok mano joto. Tangwi? Nwng tabuk chwng video khai se nwng chwngno call khaio, hai khe nwng chwngno swngjak de thaisa phano, ang bono chubanai, ang scanner rwi di mano hwnwi. Swngya ko dara, bole swkang le swngya. Hinkhe nwng guardian no swngjak de, o je malik no? O je Sanjana bini mama, kaka borok no? Abono ang norokno saharnani bagwi chaitokmani ta. Nwng riya sini swkang nwng swngna nango. Hinkhe chwng to video khaio, chwng buino permission sara chwng jebini bini video bo naiya. Buino chwng call bo khaiya. Ba hai khe chwng scanner bo riya. Dodra mo nakar siri ta ang tei bwskang mo nakar ma kok ya, nono swswk swngo ang. Tabo audience rok pura all Tripura ni borok to nono fraud hinwi tongo. Nwng tamo sanai Abono tei hinjakna kirimani bagwi no ang obo hai wngwi tongkha. Na, hinjakna kiri thwng kiriya to hinjagwi se tongkha nwng. Fraud to ang to khainani hinwi to khaimaya dra abo. Aw, siwo nwng khaina to khaimaya. Hinkhe nwng tangwi scanner rw bo. Nini himdi chwng kam khainai borok bo, buibai chaya hinjaknai ble. Chwng to kam khai tong ble. Hinkhe nwng khaina muchung khai chwng bai baksa yapri sep di. Chwng kemno mana khaiya. Chwng chini logi rwkhai chwng borok bakhai tei bwswk kaham. Chwng kwnwi joi naidi bwswk kosto khai tong. Ba hai khe chwng scanner bo riya. Dodra mo nakar siri ta ang tei bwskang nakar ma kok ya, nono sese swngo ang. Tabo audience rok pura all Tripura ni borok to nono fraud hinwi tongo. Nwng tamo sanai Abono tei hinjakna kirimani bagwi no ang obo hai wngwi tongkha. Na, hinjakna kiri thwng kiriya to hinjagwi se tongkha nwng. Fraud to ang to khainani hinwi to khaimaya dra abo. Aw, siwo nwng khaina to khaimaya. Hinkhe nwng tangwi scanner rw bo. Nini himdi chwng kam khainai borok bo, buibai chaya hinjaknai ble. Chwng to kam khai tong ble. Hinkhe nwng khaina muchung khai chwng bai baksa yapri sep di. Chwng kemno mana khaiya. Chwng chini logi rwkhai chwng borok bakhai tei bwswk kaham. Chwng kwnwi joi naidi bwswk kosto khai tong. Satung hinya, watwi hinya chwng thang thang tongo. Nok nugwi to tongo. Nini kok to nugwi tongo. Hinkhe nwng bo chwng hai chubana muchung khai chuba di ta. Koilanpur ni na? Koilanpur ni. Boni para bai non para bwswk kwchal? Boni para bai chini para bisi to chal glak. Chaliya da? 5 kilometer rok wngkhe wngano. Abono nono question khaina muchungo. 5 kilometer se hinkhe nwng bini nogo thangwi se mano chubanani bagwi? Thangmano, thangmano. Chwng borok saidi man, chwng Dolai. Ani Dolai bai borokni rok chwng sokainani koi ghanta nang sai manano, nero search khaidi nang kok bai saliya. Hinkhe 5 kilometer hinkhe to nwng salwk saplung thang phai, thang phai khai tongmano. Mano, mano. Nwng swk nini bwkha chubana muchung khe thang chubana nangmani. Hinkhe tei kaisa nono request khaio, nini video bisingtwi nwng video khai de, nwng kok sai rw de, jotono nakar sandi ba sir. Acha. Haya khe nwng buibai chaya ang o video no delete de khai ribai sinai. Video delete khai rw di, o video delete khai nwng je buini scanner rwjakno video delete khai di, tei nwng video kaisa khaiye, map sanai di, haya khe nwng buibai chaya hinjaknai.